Tapè ko' lu atanya, mon pas engko' kadhibi' bâ' dâtengngè nga' rèya. Mara ko' atanya, mon pas engko' sè ngèssè kadhibi' tanpa Kèyaè Mosleh, bâ' rabu sampèyan enga' nèka? Waduh, ta' kèra. Kaulâ ta' abit. Ini ada surat dari panitia, jam 9, Al-Mukarram Kiai Haji Mosleh Adnan harus naik pentas. Mungkin beliau ghi' bâdâ ka Bandungan polè. Mayu toron lamon dâ' iyâ la. Mayu molè. Aca-kanca, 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 ternyata para rabu ta' tomo keluaran roko', din kancana. Hah? Panin kancana malolo sè pajhârâ bâdâ. Dâ' remma bâdâ? Bâdâ. Arif jârèya. Dhâddhi para rabu. Èngghi, din kancana malolo sè matadâ' din dhibi' ghun makalowar korè'. Makè sapa tao? Korè' nèka talè. Roko' nèka sapè. Jhâ' la nyambi talèna malolo. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhât bâdâ kadhâng mènta'a malolo. Makalowar ta' patè. Iyâ ta' abit ca-kanca busen kèya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mohon kepada operator, volume diperbesar. Rajâ, lèngghi, saè. Ta' senneng ko' nè'-kènè', Ka'. Iyâ, ta' ègressa jâ. Iyâ, maksodda sowara, jhâ' man-dâ'emman pèkkèrra. Jâwâb pakopak tè ghi, Bu, ghi? Ibu? Ibu? Bapaknya nèka, pon? Bapakna adâ' polè rèya, la? Jhâ' polana èabâssaghi kata ta' dâpa' du dinar. Kalau muslimatnya banyak sekali, tepuk tangan buat muslimat. Memang muslimat luar biasa, manabi bâdâ pengajian muslimat selalu ada di depan. Insyaallah muslimat menjadi muslimat ahli sorganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma. Makè ta' dâpa' du dinar jâwâb, yâ. Cè' mellas sabbhân, Ka'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma sholli ala Muhammad. Angka' tanangnga, Bu. Sholatan taghfiru bihad dzunub, wa tuslihu bihal qulub, wa tantaliqu bihal usub, wa talinu bihas su'ub, wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub, amma ba'du. Al-kurama, para alim ulama, para kiai, para ustad, tokoh masyarakat, wabil khusus Dâ' sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Musleh Adnan. Mungkin beliau masih ada di perjalanan yang kami muliakan. Jhughânan para kiai, para ustadz yang tidak disebut satu per satu, akan tetapi dalam sanubari kami tidak mengurangi rasa ta'zim. Dan juga tak lupa kepada segenap panitia penyelenggara yang hadir pada saat ini yang sedang berbahagia, Bapak pejabat pemerintah, Bapak Camat, Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya, Sohibul Hajah, tuan rumah sekeluarga yang kami hormati, jamaah hadroh yang saya banggakan, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Ngèrèng areng-sareng amojhi sokkor dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma è sa'at mangkèn ghulâ bân panjhennengngan ampon ngaollè rahmat, hidayah, ma'unah, dan maghfirah, sehingga pada saat ini kita bisa menghadiri pengajian umum dalam rangka penutupan sementara kelompok pengajian Muslimat Ar-Rahmah, dimeriahkan oleh sholawat zikir Muhibbin, napa rè? Muhibbin Nabi Darungan, dari Darungan ya. Yang kedua, sholawatullah wa salamuhu, semoga tetap kami haturkan kepada Nabi kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah berjuang menegakkan kebenaran, menumpas kebatilan minadh-dhulumati ilan nur. Moga-moga, Pak, Bu, barokana ngajhi, dhâr moghâ'â Allah Ta'ala nambâi omor-omor sè barokah. Barokana ngajhi dhâr lancar rejekkèna. Barokana ngajhi moghâ-moghâ èparèngè sehat wal afiat. Barokana ngajhi èjhâuwaghi dhâri bâlâ musibana Allah. Barokana ngajhi dhâr moghâ na' poto manto sholih-sholihah. Barokana ngajhi matèna husnul khotimah. Amin. Allahumma amin ya rabbal. Bapak Ibu sekalian yang sedang berbahagia, berhubung di belakang saya ada jamaah hadroh. Sebelum dhân ghulâ nerrossaghi ngajhi, torè mangkèn terro nambâ'âna maos sholawat. Kasokan, Bu? Kasokan. Pak, oron sholawat. Ah, kasokan tèngghi? Ayo, malè ta' paya. Nèka alhamdulillah pon, Bu. Saya ngisi tidak akan lama karena Al-Mukarram Kiai Haji Musleh Adnan ampon rabu, sudah hadir di tengah-tengah kita. Ayolah, ayo, malè ta' pendhet, ta' paya, kè' tengnga matella ta' nèng mella' mènta lagu apa mara. Laila? YouTuber ya mènta Laila, yâ. Tarèng mon Laila pas laèn carèta rè la. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. He, he. Jawab, yu. Ha. Ha, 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 ha. Gimana yang sebelah sini? Masih lanjut? Lanjut. Bapaknya gimana, Pak? Lanjut. He, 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 he. Jawab, Kak. Ha. Aha. Aha. Yuk, musik. Allahumma. Sholli wa sallim ala, tangan di atas, Bu. Ayo di atas, yuk. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Iwak bandheng, iwak bandheng, iwak sepat. Percuma ganteng, percuma ganteng, gak maca sholawat. Iwak hiyu, iwak hiyu, iwake papat. Percuma ayu, percuma ayu, gak seneng sholawat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina. Adada ma ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Lontong tahu ana lontong sate. Bapak Ibu aja galau wae, mending sholawat sè adhem atine. Bonus nyawang gantenge vokale, lontong tahu ana lontong sate. Mending sholawat sè adhem atine. Bonus nyawang gantenge vokale. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin. Adada ma ilmillahi sholatan daimatan bidawamil mulkil ilahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya mohon kepada panitia, panitia, nèka lama'an korang. Oroh, bânnya' sè rabu. Muslimat tidak kebagian tempat. Sampèyan ngampar lama' bâdâ è kanto. Maju, ta' anapa muslimat kanto maju. Maju. Iyâ, korang, lama'an korang. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Bapak Ibu sekalian yang sedang berbahagia, alhamdulillah, Èsabâ' bun dimma lama'. Bâdâ sponsor lèbât, yu. Èngghi bâdâ emma jhâ' muslimat bâdâ dinna', lamana sambi ka tèmor. Tarèng la sala alamat jhâ' carètana. Pon. Subhanallah. Senneng ghulâ, Bu. Jhâ' sangkèng bâdâ pangajiân dâ' iyâ rapè, yu. Setiap ada pengajian full kayak gini kan senneng, katengal lamon umat Islam nèka kompak, lamon umat Islam nèka bersatu. Tapè ko' lu atanya, mon pas engko' kadhibi' bâ' dâtengngè nga' rèya. Mara ko' atanya, mon pas engko' sè ngèssè kadhibi' tanpa Kèyaè Mosleh, bâ' rabu sampèyan enga' nèka? Waduh, ta' kèra. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rasulullah, moga-moga dhâddhi èlmo sè manfaat barokah. Kaulâ ta' abit. Ini ada surat dari panitia, jam 9, Al-Mukarram Kiai Haji Mosleh Adnan harus naik pentas. Mungkin beliau ghi' bâdâ ka Bandungan polè. Mayu toron lamon dâ' iyâ la. Mayu molè. Pon, ta' abit kaulâ ghi, Bu, ghi. Pon, ngajhi ghi, Bu, ghi. Moga-moga rabuna sampèyan bâdâ è ka'dinto tidak sia-sia, Pak. Rabuna sampèyan bâdâ è ka'dinto dhâr moghâ dhâddhiyâ saksè pagghi' è ajunanna Allah, sehingga kita bersama apolong sampèyan bâdâ è dhunnya, apolonga pagghi' bâdâ è lokasi sowarghâna Allah Subhanahu. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Terro ta' terro maso' sowarghâ? Korang kompak, terro ta' terro maso' sowarghâ? Sè langsung apa sè nyepper? Mangala orok. Mon nyongngo' potong kata nyepper kabbhi. Tapè makè nyepper dhâr ta' abit tèngghi. Kaulâ bân sampèyan ta' abit nyepper, dhâr moghâ barokana ngajhi, moro pas langsung kaulâ bân sampèyan cèng, wes, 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 bablas. Bo' angènè, can. Ka sowarghâ. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi nèka pon adhâbu, "Sahhalallahu lakum thariqan ilal jannah." Ma' akalèya' bân, Pak. Jawab ra, Pak. Allah, pakompak ghi, Pak, ghi. Ya, saya mohon maaf kepada YouTuber. Arè bânnya' YouTuber, kaulâ lakar biyasa sanèka mon ngajhi. Kadhâng la èkala' toju', kadhâng èkala' manjheng. Arè pa'-parappa'na manjheng. Jawab pakompak ghi. Bu, jawab ghi, Bu, ghi. Sahhalallahu lakum thariqan ilal jannah. Oh, nambu èbâ' dâ' iyâ. Mon ta' èbâ' awai rè. Dhâremma dhâbuna Kanjeng Nabi, poko' panjhennengngan ka'dinto ghosokan ngajhi along-polong bâdâ neng tolabul ilmi. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, sampèyan pagghi' èparèngè jhâlân sè ghâmpang menuju dâ' lokasi sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Nèka kan penutupan Jam'iyah Muslimat Ar-Rahmah. Sè hadir bâdâ è ka'dinto, Ibu, ngèrèng sadhâjâ muslimatan? Noro'? Muslimatan noro', yu? Sè noro'. Sè ta' noyo'. Jhâ' kadhâng bâdâ, yâ, jhâ', "Mayu, yu, mon noro' muslimatan, yu. Wa' seminggu sakalèyan anjhâng sana lè-ngallè ka tatangghâ." Eh, jhâ' ghun karo pangajiân muslimatan. Tadâ' polè sè èterrangngaghi mon ta' sowarghâ naraka, naraka sowarghâ, sorry la, yâ. Torot ko' ngajhi dhibi', ngajhi dhibi' mon ta' ngartè. Èngghi napa bhunten? Ngajhi dhibi' sampèyan mon ta' onèng. Sampèyan rabu bâdâ è ka'dinto tempat, Pa', Bu', dhiggi' sareng Kèyaè Mosleh èterrangngaghi. sareng Kèyaè Mosleh èpadâpa' dhâbuna Allah, èpadâpa' dhâbuna Kanjeng Nabi, insyaallah sampèyan mèrengngaghi kor jhâ' ngèdingngaghi malolo dâpa' è compo'na torè lakonè napa sè èterrangngaghi sareng kèyaè dhiggi'. Arèya sè ènyama'aghi èlmo manfaat barokah. Yâ, tèngkan mon omong bi' orèng sè ta' ngartè rèpot, yu. Iyâ. Rèpot, makè la èajhâk pangajiân. Wah, bâdâ pangajiân sè tèkè Mosleh ro, dâ, la torot, ra. Arè orèng sè ta' ollè hidayah. Ghi, Bu, ghi? Sè ta' ollè hidayah. Kadhâng sè jhâu rè bânnya' sè dâteng. Bâh, sè semma' la ta' dâteng. Arè jhâu rè sè dâteng, lè. La nawaitu niat ngajhi karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa kok ditutup sementara? Karena sebentar lagi kaulâ bân sampèyan akan menghadapi bulan yang sangat mulia. Kaulâ bân sampèyan bhâkal tapangghi bân bulân yang sangat agung, èngghi ka'dinto bulân soccè Ramadan. Pak, Bu, è dâlem Al-Qur'an nèka pon èjellassaghi. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Ya ayyuhalladzina amanu, he orang-orang yang beriman, kutiba, ayu farridhoh, diwajibkan atas kamu untuk berpuasa è bulân soccè, bulân Ramadan. Nèka sareng Ghustè Allah sè èolok yang dipanggil orang yang beriman. Aponapa ma' orang yang beriman? Soalla orèng apasa nèka napa can imanna. Iman kita kuat, apasa. Iman ta' kuat, ta' kèra apasa, jâ'. Jâ' kadhâng bâdâ orèng lempo tèngghi rajâ, yâ, jeddhut. Ta' apasa, dhing ètanya'aghi, "Ma' ta' apasa bâ'na, Ka'?" "Emma, Lè', komat," jâ'. Kadhâng bâdâ orèng abis-tipis, ros-koros, nè'-kènè', apasa. Tergantung dari imannya. Kan mèlan sebentar lagi kaulâ bân sampèyan nèka akan mengalami, akan menghadapi malam nisfu Sa'ban. Malam nisfu Sa'ban, sampèyan nèka èpakon maos sorat Yasin tello kalè. Insyaallah, Pak, menurut kalender kaulâ, malam nisfu Sa'ban jatuh pada hari Senin malam Selasa. Malam Selasa. Yasin sè pertama, sampèyan nyo'on barokah omor. Nyo'on barokah kesehatan. Kaangghuy ibadah dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yasin sè nomer 2, sampèyan nyo'on rejekkè sè halal tor barokah. Yasin sè nomer, oh, para' la, yu. Korang 10 mennit la. Iyâ, iyâ, la bâdâ sora. Korè kanè yonjhâng, Pak, la soro toron, iyâ la toron. Oh, sambin bân ma' nyol-manganyol ngoca' korang, oronan bârâmpa bân, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, ko' nyo'on jhâm bânnè apa? Mungkin beliau anu, yu. Apa masih ada tempat yang lain? Mon kaulâ bi' sampèyan kan tetangga, ya. Satèya sakejjhâ' suatu saat nanti kapan. Kaulâ asllina yonjhâng nèka, bhuju' nèka. Kèng kaulâ ta' bisa, karena saya sudah ngisi di dua tempat, selesai sholat Jumat. Kaulâ pon andi' duwâ' kennengngan, dhâddhi ta' bisa. Insyaallah taon dâteng, ghi, Bu, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Dhâddhi, malam nisfu Sa'ban nèka kaulâ bân sampèyan èanjurraghi sè pertama maca Yasin, nyo'on barokah omor, nyo'on barokah kesehatan. Bapak, Bu, soalla sè neggu' omor, kesehatan, èngghi ka'dinto Ghustè Allah. Bânnya', Pak, ta' rang-korang, ten. Bânnya' contona. Orèng ta' andi' kelluhan ponapa ta' sakè' jhâ' katèdung, moro stroke. Ya Allah. Ta' andi' kelluhan, ta' sakè', ta' dâ' remma, moro la innalillah. Ya Allah. Mon la bâdâ siaran innalillahi wa inna ilaihi raji'un. La ngèdingngaghi kabbhi, sapa ro kasan kana' matè? Neng-enneng jhâ' abhânta'an, wa' ngèdingngaghi sapa sè matè. Bo, malao' rowa, sakè' apa? Ta' sakè'. Ya Allah. Nèka, Bu, kaulâ bân sampèyan sebetulnya, Pak, Bu, tidak lama hidup ada di dunia. Kaulâ bân sampèyan ta' abit odi' bâdâ neng è dhunnya. Karena kita sebagai umat Nabi Muhammad, sedangkan Nabi Muhammad usianya 63 sudah wafat. Kaulâ bân sampèyan dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi, iyâ mon ta' 60, 70, 70, 60, 60, 70. Can sèra, Bu, nyi, è kanto bâdâ omor sampè' 100, bonus dari Allah. Mon è Tanggul nèka bâdâ sè omorra sampè' 80 taon, bonus dari Allah. Aslina, kaulâ bân sampèyan 60, 70, 70, 60, 60, 70. Iyâ saomor 59, para' la. Mon sè ngoca', tangè. Jhâu, jhâ' ghi' nyor-konyoran, ayo. Adhu, bânnè apa tako', ta' iyâ, Pak? Tako'. Kan mèlan sampèyan nyo'on. Malam Nisfu Sya'ban, ya Allah, parèngè barokah omor abdhi dhâlem, Ghustè, kaangghuy ibâdâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu. Bilâna nèka, Bu, bâdâ rèng ngonjhâng kaulâ biyasa lakar pon, bân taon lakar ngonjhâng kaulâ. Istiqomah. Coma kaulâ ngabâlâ, bâ, kaulâ nèka ngisi awal ghi, soalla kaulâ ghârâ pinda. Para' la, korang, korang. Arè nyamana pidato bi' nyowo' jhâm rè, yu. Ongghi pon, Bu, nyi, ta' napa. Pokok sampèyan hadir, ongghi pon. Akhèr acarèta, Bu, nyi, ghi, napa? Kaulâ kapalangan, Bu, nyi. Bâ sèrana? Abâ'na na'-kana'. Innalillahi wa inna ilaihi. Sakè' napa? Bhunten, Bu, nyi, ta' sakè'. Bu, ma' bisa matè dâ' remma? Anu, Bu, nyi, marè ngimamè, can, Ka'. Marè ngimamè. Sobbhu, toron, nerrossaghi wiritan, can, bâdâ è kamarra. Nerrossaghi wiritan bâdâ è kamarra. Kaulâ jhâ' rèng nyaman rèng binè', Bu, nyi, mon lastarè sobbhu, ta' rèng sabhârâng sè èkalako. Marè bhâjâng sobbhu rèng binè' ta' neng-enneng, Bu, nyi, sa'-sessa'an atompo', ra'-kora'an atompo', kamma ghi' atana', dhâddhi kaulâ la ta' sa-ngrassa'aghi. Marè kabbhi kaulâ entar ka kamar, nyongngo' pan kacong, Bu, nyi. Mangkadhingè congngo', Bu, nyi. Matè. Matè, Bu, nyi. Malem ghi' odi', Bu, nyi. Kaulâ ngoca', "Bâ iyâ la alhamdulillah, bhâlâna sampèyan nèka dâ' omor dalam keadaan suci ngadhep dâ' Ghustè Allah. Lakèna sampèyan ta' andi' otang solat dâ' Ghustè Allah, kan kaangèlan ghi, Bu, ghi? Orèng matè ta' andi' otang bhâjâng kan kaangèlan. Kecuali pilihan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ontong pon ta' andi' otang bhâjâng, dalam keadaan suci, ngadhep dâ' Ghustè Allah, lèsanna becca kalabân adhikkèr dâ' Ghustè Allah, bersolawat dâ' ka Rasulullah, insyaallah lakèna sampèyan nèka husnul khotimah, nyambi iman bân Islam." Ajâwâb, Pak, "Iyâ, jhâ' Nyaè ta' ngalamè." Talka, Bu, nyi, talka. Kaulâ ana' tello', Bu, nyi, sobung salakè kabbhi ghi' bâdâ è pondhuk, Bu, nyi. Iyâ la ta' manglo tèngghi, Bu, ghi. Ghi, Bu, ghi. Iyâ, pas lakè, Pak, lakè tempat curhat. Moro pas matè ta' sakè', iyâ talka. Soalla rèng lakè' rèya, Pak, can rèng binè'. Rèng lakè' rè can rèng binè' ghântongna atè. Iyâ tao rèng binè' ghântong napa? Allahumma shalli ala Muhammad. Kemudian apa yang nomor dua? Èngghi ka'dinto sampèyan nyo'on dâ' Ghustè Allah rezekkè sè bânnya' halal tor kaangghuy ibâdâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu. Dâremma sè kèra lancar rezekkèna, mayu kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' loppa lakonè parèntana Allah, jhâuwin laranganna Allah. Jhâ' kadhâng bâdâ orèng abâ' nyarè rezekkè, tapè loppa ka sè aberri' rezekkè. Abâ'na alako nyarè rezekkè, tapè ta' abhâjâng. Iyâ ta' kèra nemmo. Paènga' kaulâ bân sampèyan, siapa yang memberi rezeki kepada kita adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lako nèka usaha, Pak. Usaha, ghun. Rezekkè Allah sè ngator. Kan mèlana kaulâ bân sampèyan, ayo, mon terro lancar rezekkèna, lakonè parèntana Allah, jhâuwin laranganna Allah, kemudian kita sholat sunnah duha, kemudian kaulâ bân sampèyan, ayo baca surat Waqiah. Pas adu'a, "Allahumma in kana rizqi fis sama, fa anzilhu, wa in kana fil ardi, fa akhrijhu, wa in kana mu'assiran, fa yassirhu, wa in kana haraman, fa tahhirhu, wa in kana ba'idatan, fa qarribhu, bihaqqi duhaika, wa bahaika, wa jamalika." Kan sanèka, ghi? Ya Allah, rezekkè abdhina bâdâ è attas, patoron, ya Allah. Rezekkè abdhina bâdâ neng è dâlem, Ghustè, pakalowar. Rezekkè bâdâ neng jhâu, pasemma'. Haram, pahalal, paghâmpangaghi, ya Allah. Sanèka, Bu, artèna. Ya, alhamdulillah, kaulâ molaè bâdâ è pondhuk, sholat sunnah duha, Waqiah, istiqomah, lancar. Jhâ' kaulâ ghellâ' sè berangkata pangajiân ghi' bâdâ tamoy kadâ'. Dâri kamma sampèyan? Nèka bunyi dâri Pakusari. Napa? Ngonjhângnga bulân Sabân. Ongghi pon. Ta' bhâkta napa bunyi ghun karo nèka? Apa rèya? Pettè. Kan ta' neng dâri du'ana. Du'ana kan pon mator ka Ghustè Allah, "Ya Allah, rezekkè bâdâ è attas, patoron." Pettè jâna. Iyâ, lè patoron. Haram rè kok mon urusan pettè, durin, napa polè, tèla, ro. Tèla, pohong, tales, ta' toman ngobângè kaulâ. Iyâ, dâri pangajiân dâ' iyâ rè, yu. Ghun dâpa' la bâdâ sè akoto', kasokan tales bunyi, èngghi, sabâ' pon è montor, èngghi. Manabi pohong kasokan, oh, poron, sabâ' pon è montor. Ta' rèng dâpa' dinna' molaè bâghellâ' adâ' sè to'-koto' sakalè. Bâh, kaulâ nèka sè dâteng ka kanto adâ' makhluk sakalè. Haram rè ghun karo laman malolo, sampè' ko' akertek arè burung apa enjâ'. Tapè alhamdulillah, nèka pon bânnya', pon, sè terakhir, sampèyan mènta napa, Bu? Pak? Iman. Kekuatan iman bân, ma'lè kaulâ bân sampèyan nèka matèna husnul khotimah. Ibu. Bu. Pak. Mon èolok kaulâ ka sapa nyaman, Pak, èngghi, dâ' iyâ. Orèng bangsal mon èolok kaulâ, Pak, èngghi, Pak, ka'dinto. Ècapo' orèng Tanggul, Pak. Enga' katemmona è tebbhuwân, ro, bân. Soalla imanna kaulâ bân sampèyan nèka parlo dites. Imanna kaulâ bân sampèyan nèka tidak sama dengan para nabi. Imanna kaulâ bân sampèyan nèka tidak sama dengan malaikat. Imanna para nabi arè ongghâ terros, Pak. Ongghâ terros, arè imanna para nabi. Imanna malaikat arè pagghun. Yâ ta' ongghâ, ta' toron. Pagghun. Kenapa? Karena malaikat nèka ghun karo andi' akal, tidak mempunyai nafsu. Dhâddhi, manabi imannya para nabi ongghâ terros, malaikat pagghun. Nah, mon imanna kaulâ bân sampèyan, orèng Tanggul, arè ongghâ toron. Mangkèn sampèyan rabu bâdâ è ka'dinto, imanna èces, pa'-parappa'na ongghâ. Tao marè pangajiân? Hah? Mangkèn sampèyan dices nèka, ongghâ imanna. Yâ mon marè pangajiân bân a-TikTok. Sè mèra nèka kembhâng mawar, mon sè potè dhu kembhâng. Tao kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâremma sakèra imanna sampèyan nèka ongghâ polè, dâri pangajiân sakèrana ta' toron, ongghâ polè imanna sè ta' asolat, ayo nyampè' di rumah, kala' pasoccèyan, asolat Isya. Dâremma bunyi sakèra ongghâ polè, padahal kaulâ lastarè solat Isya, sampèyan lastarè solat Isya karena waktunya sudah malam, langsung ke jeddhing, ambil wudu, kita baca doa sebelum tidur. Ongghâ imanna. Yâ, mon marè pangajiân can ghellâ' a-TikTok, Ya toron. Ah, polè pas aghâbây status lagi pengajian, Besti. Bersama Kiai Haji Musleh Adnan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, dhâr moghâ la, Pak, Bu, ngajhi è sa'at mangkèn, sanaosa sokonè', moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat barokah. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Kita berkumpul di majlis ini karena Allah. Korang kompak. Pak, abâs, tanang ghulâ mon ka attas sampèyan ajâwâb Allah, ghi. Ghi, Bu, ghi. Pakompak, ghi, Bu, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Kita berkumpul di majlis ini karena kita membaca shalawat Nabi, karena kita berkumpul di majlis ini karena Allah. Kita membaca shalawat Nabi karena Allah. Kita membaca shalawat Nabi karena Allah. Ya Rabbi shalli, ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ta' ètabbhu, ta' ètabbhu, ètolèyan, ta' ètabbhu. Nèka onjhângan napa non dhibi'? Panitia, onjhângan napa non dhibi'? Onjhângan. Mayu dâ' padâ ollè berkat, ètabbhu. Ayo, ayo, tabbhu, tabbhu. Ah, lemmes dâ' iyâ, yu. Ayo, Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli, ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli, ya Rabbi shalli. Shalawat, Pak. Ya Rabbi shalli, ya Rabbi shalli alaihi Muhammad. Ya Rabbi shalli, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Ya Rabbi shalli, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Aku bersaksi tiada Tuhan selain. Pakompak, Bu. Aku bersaksi Nabi Muhammad utusan. Korang kompak. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Aku bersaksi Nabi Muhammad utusan Allah. Oh, aku bersaksi Nabi Muhammad utusan Allah. Ya Rabbi shalli, ya Rabbi shalli ala Muhammad. Ya Rabbi shalli, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Ya Rabbi shalli, ya Rabbi shalli alaihi Muhammad. Ya Rabbi shalli, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Ya Rabbi shalli, ya Rabbi shalli alaihi wasallim. Pon, saka'dinto pamator, korang lebbina dhân kaulâ nyo'on sapora. Ah? Korang? Terros? Lanjut? Ya ngonjhâng jhâ' ngampong malolo, yu. Nèka bâdâ sarat dâri panitia. Èston makè kaulâ ghi' korang. Sapa ghi' buru ro kana'? Oh, ya Allah, èpamaso'a ka. Sakalangkong sè bânnya', dhâr tamba bânnya' rejekkèna. Ta' toman engko' è bâdâ iyâ rè, yu. Biyasana muslimat acabis dâi rowa. salaman. Bu, ghi' buru marowah dâ' ko' ngejjhit, ta' ètampanè rè dâ' remma, ca'na ko'. Dhing ètampanè rè. Ya Rasulullah, sakalangkong sè bânnya' pon, sè ka'dinto. Paham ta' ènggi sè èterrangngaghi? Ayo, Yasin yang akan datang, ngajhi tello kalè, nyo'on barokah omor, nyo'on kesehatan, kemudian nyo'on rezekkè sè bânnya' halal tor barokah, sè nomer tello', nyo'on kekuatan iman dan Islam, ma'lè kaulâ bân sampèyan matèna husnul khotimah. Amin. Allahumma. Terima kasih banyak kepada jamaah hadroh yang sudah mendampingi saya dari awal sampai akhir. Mudah-mudahan kita bisa bertemu kembali dalam acara yang sama. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, para kèyaè, para èbhu nyaè. Wabil khusus, Èbhu Nyaè Ma'rufah Sabri Muntaha, sè ampon lastarè aparèng dhâdhâbu hikmah, malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Sè molja tuan rumah sakeluarga sè malem samangkèn mabâdâ pangajiân umum dalam rangka penutupan sementara kelompok pengajian Muslimat Ar-Rahmah. Sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sè molja anggota muslimat, sè molja muslimin, saporana muslimin mangkèn ngampong ka muslimat. Sadhâjâ undangan rahimakumullah, saporana Èbhu Nyaè, saporana sadhâjâ masyarakat, ka'dinto èstona pangajiân sè ngonjhâng kaadâ' Sumber Waru ka dân kaulâ. Abit ampon sè ngonjhâng, pas ka'ento ngampong. Jhânjhina ka dân kaulâ, tolèsanna è ka'ento ba'da maghrib. Kaulâ ghi' ta' Isya ampon bâdâ masjid ka'ento molaè ghellâ'. Acara èkèdingngaghi ghi' ta' molaè, ghi' ta' molaè, kaulâ neng-enneng. Akhèrra pas padâ ngonè'è. Dâri ka'ento ngonè'è, dâri bâr-bâru ngonè'è. Pas bingong kaulâ. Karna pajhât jhânjhina ka'dinto dâ' remma, ka'dinto ba'da maghrib, è ka'dissa'. Kènto jhânjhina nèng è buku kaulâ. Ternyata èngghi pon lènga' nèka èngghi torè ped-ceppedhân. Ca'èpon sè ngonè'è, kaulâ è arep è ka'dissa' kol 10 sè apidatowa. Mangkèn ampon kol 9.10. To the point. Dhâddhi, empèyan sènga' jhâ' ghighir, kaulâ makè nèng sakejjhâ'. Kaulâ mangkèn terro nerrangngaghiyâ bâdâ dhâbu dâri Dzunnun Al-Misri nèng dâlem kètab Syu'abul Iman. Nèka cocok mon untuk muslimat sè noro' acara muslimatan bâdâ è ka'dinto. Salasatun min a'malil kiyasah. Bâdâ tello' kalakowan sè tamaso' kalakowanna orèng cerdas. Dhâddhi, empèyan bân kaulâ mon terro maso'a ka orèng cerdas, tello' panèka torè lakonè. Sampèyan noro' pangajiyân è man-ka'dimman mon terro èkoca' orèng cerdas, tello' nèka lakonè. Cerdas dalam arti apa? Kecerdasan nèka bâdâ tello', bâdâ cerdas intelektual, bâdâ cerdas spiritual, bâdâ cerdas emosional. Cerdas intelektual, otakka cerdas. Cerdas spiritual ka'dinto paibadana luar biasa. Cerdas emosional, akhlakka luar biasa. Mandhâr cerdas kabbhi. Amin. Dhâddhi otakka cerdas, terus kemudian paibadana cerdas, terus alhamdulillah akhlakka jhughân cerdas. Kira-kira ponapa? Sè partama, tarkul mira wal jidal fid din. Orèng nèka makè bânnya' èlmona, ta' patè adebat urusan aghâma, debat kusir, bukan mencari kebenaran. Mon mencari kebenaran, monggo. Bâdâ orèng kèng mau cari kebenaran, atanya, ya torè. Tapè mon mempertahankan pendapat dhibi' aromasa, engko' kodhu bhendher, engko' kodhu bhendher, ampon. Karna mangkèn nèka ropa-ropa nènga' nèka kabâdâ'ân. Ta' patè endâ' ka pendapatta orèng, dhin dhibi' kodhu tarèma malolo. Bâdâ tadâ'? Sip. Bânnya'? È Tanggul bânnya' kèya ngaghârènga? Sakalangkong padâ makè Madhurâ padâ. È man-ka'dimman padâ. Dhâddhi bâdâ orèng panèka tidak siap menerima kebenaran dari mulut orang. Yang dia siap apa? Apa yang keluar dari mulut sendiri harus diterima oleh orang. Nèka sè bânnya'. Dhâddhi dhin dhibi' kodhu tarèma, dhin orèng ta' tarèma. Nèka anapa? Bibitta ghun sèttong. Apa itu? Sombong. Perhatian, pengumuman, woro-woro. Ka'dinto para rabu bâdâ dhâbu dhâri Kanjeng Nabi, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin." Ta' kèra maso' ka sowarghâ mon bâdâ orèng neng è atèna ka'dinto bâdâ sakejjhil atom sè teppong mèbber can rèng Madhurâ, bâdâ sifat sombong. Ketika berbicara ini, para sahabat kèto ngètèk, Pak. Bâdâ sè ausul sapanèka, "Dâ' remma Nabi mon abdin ngangghuy sandal mapan? Dâ' remma Nabi abdin mon ngangghuy kalambhi mapan?" Ètambâna bân ghulâ mangkèn, rèng mangkèn mosèm mobil, "Dâ' remma Nabi mon ghulâ andi' mobil mapan?" Akhèrra Nabi adhâbu sapanèka. Nabi dhâbu, "Allah senneng mon ngoladhi kabulâna ngangghuy apa nè'mat sè èparèngaghi sareng Allah." Sè èkoca' sombong itu adalah batarul haq wa ghamtun nas. Batarul haq, menolak kebenaran dari orang, wa ghamtun nas, dia selalu meremehkan orang lain. Itulah sombong. Dhâddhi sombong ka'dinto bânnè ètegghu' rèng soghi malolo, makè rèng ta' andi' padâ sombong ghi. Bhender? Dhâddhi rèng sombong tidak harus dimiliki pejabat, orèng sombong tidak harus dimiliki orang kaya. Bisa rèng ta' andi' sombongan bân rèng soghi. Ta' la sè langsung ka'aghi. Wah, bâbâ muslimatan sè langsung ka'aghi. Wah, iyâ, ko, ko. Wah, wah, wah. Berarti ongghuwân, ya. Betul? Terjadi? Lakè binè sapanèka kèya. Mon jhât sè bhender dhâri lakè, kala'. Mon jhât sè bhender dhâri binè, kala'. Tidak harus dari siapa. Ijâ rèng lakè binè nèka para rabu saling mengisi satu sama lain. Mangkana kalimatta, kalimatta, mon terro tombuwâ èsto, mon terro tombuwâ cinta, bâdâ kalimat saling. Tahadu, tahabu, saling memberi, maka akan tumbuh saling mencintai. Artinya napa? Kodhu lambâ'. Kodhu padâ lambâ'. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nèka para rabu, sèttongnga cerrè', sèttongnga lambâ', ta' bisa èsto, bhunten. Makè sapa tao mon ghun narèma malolo. Arapa? Tes, tes, tes. Syartul musahabah al-muwafaqah. Sarat dhâri ngaca-kanca rè mon cocok. Saratta cocok nèka mon padâ lambâ'. Mon aca-kanca san ngakan abhâreng para rabu, san la teppa'na majâr sang maposang. Ah, sapa sè akanca bân rèng kantha jârèya? San la dâpa' majâr pasang maposang. Aro berarti mènta èbâjâri no bâdâ kalangkong. Aca-kanca, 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 ternyata para rabu ta' tomo kalowaran roko', din kancana. Hah? Bâ din kancana malolo sè pajhârâ bâdâ. Dâ' remma bâdâ? Bâdâ. Arep jârèya. Dhâddhi para rabu. Èngghi, din kancana malolo sè matadâ' din dhibi' ghun makalowar korè'. Makè sapa tao? Sanna koca' pas nèka, ma' ghun makalowar korè' malolo. Korè' ri, wah, rowa. Korè' malolo sè patao, rokon sobung, nyan. Korè' nèka talè. Roko' nèka sapè. Jhâ' la nyambi talèna malolo. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhâ' bâdâ kadhâng mènta'a malolo. Makalowar ta' patè. Iyâ ta' abit aca-kanca, busen kèya orèng. Bhender, bhender? Ah, alhamdulillah. Mangkana sampèyan mon terro abit aca-kanca, padâ salèng makalowar. Dâ' remma rèng lambâ' ghâruwa. Orèng seppo kita dhimèn ka'dissa'. Bilâ para' tellasan, salèng ater-ater. Bânnè pas ghun èyaterrè malolo, salèng ater-ater. Bhender? Ghâruwa conto. Jhâ' rèng mangkèn pas ghun narèma malolo. Èberri' malolo, pas malolo. Mana lagi, malolo. Èceppo' panyakèt apa, o? Mana? Mana lagi, mana lagi. Mara mana lagi nèka obâ. Yâ obâ napa, Ustad? Ini lagi. Dhâddhi mana lagi nè obâ, ini lagi. Ini lagi artèna, aberri' polè, rèya' polè. Iyâ polè. Iyâ polè. Mon, kemma polè. Kemma polè. Yâ bânnya' tongghâlla. Bhender? Yes. La enga' mangkèn panèka, alhamdulillah, tuan rumah mangkèn ka'dinto ampon arèng-parèng dâ' ka sadhâjâ sè hadir. Sè hadir ampon aparèng dâ' ka tuan rumah. Sè nyama tuan rumah mangkèn nèka menyediakan fasilitas yang ada. Alhamdulillah, kennengngan nèka asal rombu. Capo' pangajiân bersè, Pa'. Capo' pangajiân alos, Pa'. Capo' pangajiân ka'dinto alhamdulillah lèbâr, Pa'. Dhâggi' tadâ' pangajiân. Yâ rombu polè. Tèbâr nèka bersè, Pa'. Yo, jhâ' kan ghedhâng sè pajendhâr, Pa'. Wa' la robbhu kabbhi, wa'. Dârâs-dârâs kabbhi. Oh, alhamdulillah, wa', ya Allah. Wa', aduh, makè tempat sampah bersè. Ellu' samènggu aghi'. Kotor polè, bhender? Èngghi, nèka napa? Nèka kèng terro mabhunga'a sampèyan sè hadir. Polana orèng nèka pagghun bânnya', wah, ajâ' orèng. Sè ka ka'dinto nè bâdâ sè niyat ngajhiyâ, bagus. Bâdâ sè niyat kèng terro taowa ka orèngnga, bagus. Iyâ kan, dâ' iyâ. Ghun tao nèng YouTube rowa. Coba tinggi ghi' buru paha foto. Jhân pa' tinggi ghi' buru paha ghulâ para' èkebbhi, pa' tinggi cè' rajâna. Ghi' buru pa' tinggi, wah, ngajhâk ka foto. Ghulâ ghun ngataowè empèyan nèng YouTube malolo. Dân ghulâ nèlem matè. Abi' mon satèya. Ta' kèra lowang jâ', ko. Bâdâ sè ka ka'anto, alhamdulillah, maèlang sompek. Karna neng è roma la bâgiyân binè'an mon sè nyama muslimatan kabbhi bâdâ sè kalako. Èngghi, ra-kora, sa-sassa, atana', ngemban, lakèna ghi' mènta emban kèya. Hah? Bhender? Sip. Empon nèka, dâpa' ka ka'anto nèka, alhamdulillah, sampèyan bisa aghellâ', bisa mèsem. Pangajiân nèka bânnè ghun èlmo malolo. Dâ' remma orèng sè bisa mèsem, sè bisa aghellâ'. Mon kèran pangajiân jhân nyambâi sompek, arapa? Èngghi, bhender. Pangajiân ghun nyambâi sompek, dâpa' ka ka'anto jhân sampèyan la sakennengnga masalah, dâpa' ka ka'anto ghi'-ghi'. Yâ masalah malolo jhân atamba. San la molè, dâ' remma kèyaè, rabu. Apa, jhân? Tao ghighir malolo, molè ghellâ'. Ghighir malolo. Oh, sala la bânnya' otang, wah, ghighir-ghighir kok. Dâ' iyâ malolo kok. Hanya bisa menyodorkan emosi, tidak bisa memberikan solusi kok. Èngghi mangkana. Adhu, kata-kata makè kok. Alhamdulillah, kèrèkan kèrèmun morlèkè kok. Jadi, sè partama, dâ' remma jhân sè partama, jhâ' adebbatan. Mon dâri urusan agama. Kalau mencari ingin tahu, monggo ya torèn, ndak masalah. Mon nga' nèka, Ustaz, ompama nga' sampèyan, "Ghulâ, Ustaz, ampon bellung arè nèka la ta' ano sè haid, Ustaz. Nèka ghulâ pas ta' haid polè 3 arè. Adâ' pon nèko." "Ampon, Ustaz, ghulâ la pan-nepan pon. Bi' lakè ghulâ la tèdung, ghi' la marè tè'-tètè', la marè anu. Nèka kalowar polè ghulâ tadâ'. Nèka dâ' remma nèka dârâ ghulâ?" Oh, ghânèka sampèyan sè jhungadâ'ân nèka haidda sanapa arè, sanapa arè? Sakèyan arè, Ustaz. Oh, ghânèka bhunten, ghânèka maso' ka anu. Masa, Ustaz? Èngghi. Mon pas anu, Ustaz, ndak apa-apa, bukan mau berdebat, ingin mencari kebenaran. Monggo ya torè. Jhâ' atanya sè lakè padâ ta' tao. Sè binè' alumni Manggisan, sè lakè alumni Sabâ'ân. Sè binè' ngajhi Manggisan lambâ'. Sè lakè alumni Sabâ'ân. Pangoca', "Dâ' remma tang dârâ rè macaca dârâ." Mara mon kako' caca pupuk. Lè ta' tao. Dhi-budhina bâdâ ustad ka'anto, atanya sampèyan. Sampèyan apa? Saporan, saporan. Ta' langkong. Bâk ceremi sampèyan apal-pal. Monggo. Katanya Sayyidatina Aisyah, "Ni'matin nisa, ni'matin nisa, nisaul ansor." Palèng bhâghus rèng binè' nèka rèng binè' Ansor. Anapa ma' èkoca' palèng bhâghus rèng binè' Ansor? Karna rèng binè' Ansor, mon bâdâ pa-apa ta' todus mon atanya bab aghâma, makè bab lem dâlem, ya torè, ndak masalah. Imam Syafi'i, sè pas onèng tentang haid, nifas, bân laèn-laènna, Imam Syafi'i ta' toman haid. Imam Syafi'i ta' toman nifas. Kenapa? Karena Imam Syafi'i berdasarkan dari sebuah penelitian dari orèng-orèng binè'. Lah, rèng binè' atanya, "Oh, dâ' iyâ berarti. Oh, dâ' iyâ berarti. Oh, berarti mon dâ' iyâ, dâ' iyâ." Begitu. Ngerti, ghi? Ya, torè sampèyan, kalau ingin bertanya tentang masalah agama, jhâ' dus-todus. Tapè mon debat kusir, jangan. Ngerti? Sè nomer dua, nèka èdingngaghi. Sampèyan mon muslimatan, mon bâdâ pangajiân-pangajiân, sampèyan sè sakonè'en, sè nè'-kènè'en amallaghi. Amallaghi. Karena orang cerdas itu adalah wal iqbalu alal amal biyasiril ilmi. Segera melakukan kebaikan walau ilmunya sedikit. Sakonè' tapè èamallaghi lebbi bhâghus ketimbang bânnya' tapè sama sekali ta' èamallaghi. Karena kadang sè sakonè' ka'dinto bisa dhâddhi bânnya'. Sè bânnya' bisa tidak berarti apa-apa bila mana tidak diamalkan. Ngartè sampèyan? Sampèyan pas ngoca', "Ghulâ sasadhâka'a, Ustaz. Ghulâ todus ghulâ." Anapa? Polana sakonè'. Sakonè' lebbi bhâghus ketimbang tidak sama sekali. Bânnya' luar biasa, apalah artinya mon 10 taon sakalèyan. Dhâddhi, sakonè' rutin. Ghâgâ. 1000 la 1000. 2000 la 2000. Sèra sè narèma? Abâ sè entaran ka maro-marowa. Aro ta' kèra ghighir makè bherri'na 1000. Enjâ' rèng empèyan ngoca' prèyè ta' ghighir. Èngghi, kan? Empèyan sè ghighir, mon ghuru ta' ghighir, ta'? Empèyan ma' ghighir. La dâteng polè rèya. Ghun bâri' sè dâ'enna' ya la dâpa' polè. Empèyan sè ghighir, mon ghuru ta' kèra ghighir, ta'? Palèng pas ngoca', "Takalangkong." Makè nèng 1000. Dinah makè 1000 ta' masalah, tèmbhâng ta' bherri' sakalè. Bhender. Ènga' empèyan nèka nèng muslimatan kanto, nèng. Nèng muslimatan kanto. Kan nèka kan bâdâ bhâng-sombhâng. Nyombhâng nèka, nyombhâng nèka. Ya, torèn. Sè bânnya' apa bânnya'an, berarti andi'ân. Sè sakonè', ya berarti kèng ta' andi'. Kèng dhâng-kadhâng sè ta' andi' rè sè ampo aberri' kadâ'. Ma' èsep. Conto, mon bâdâ imtihanan, ro imtihanan nèng la sakola. Kèng dhâng-kadhâng sè ta' andi' majâr kadâ'. Sè andi' ènthèng ghâllu, pas di-budina dâ' apa? Sè pas ngoca'an dâ' iyâ, "Bârâmpa pèssèna imtihan?" "300." "Jhâ' ghun 300." Èghun, kèng ta' majâr. Sè ta' andi' nyèmpen ollè sataon. Di-budina pas ngoca', "Potong dâlem, Ustad." Ya jhâ' la potong dâlem. Ya roga kabbhi. Akarè 50. Potong dâlem. Ya cè' potongnga jârèya. Bânnè ghun roga, bisep, Pak. Pas lenga-lenga'an, sangona dâ' remma rèya. Tapè ghâtèna rowa. Tèngghâl. Empèyan sè dhi' ta' andi' jangan patah hati, ya. Empèyan sè dhi' ta' andi' mangkèn nèka tèngghâl empèyan jhâ' pas sampè' putus asa. Sèra onèng pottrana empèyan dhâddhi rèng molja. Èdingngaghi. Pemimpin itu memang dibentuk oleh Allah bânnè dâri orèng sè cè' mampuna. Dâri na'-kana' sè pamellas, mellas, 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 mentalnya akhirnya kuat, sekuat baja, pas akhirnya dhâddhi orèng jhâjâ, pas dhâddhi pemimpin. Dhâddhi mon bâdâ orèng nèka jhât la nyaman molaè dâri awal, nyaman, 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 ta' toman tatemmowan bân ta' nyaman, ghuru rata-rata cengeng. Mon ta' toka cengeng, birnyi. Mon ta' toka birnyi, can rèng Madhurâ, manying. Kor bâdâ masalah sakonè', oh, baper malolo. Bawa perasaan, ro. Wah, maloloan, ro. Deg, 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 iyâ, ro. Jhâ' baper. Oh, kuat, strong. Enga', enga' binè'an andi' masalah, dhâng-kadhâng mon sè cè' kowatta, jhât la mellas polè ghi' kènè', ghuru. Pas ngoca', "Bân rè dâ' remma, yu, ma' dâ' iyâ, yu, kanu anu." Ko' la biyasa, Dè'. Jhâ' ko' ghi' kènè' la eppa' la tadâ' omor. Jhâ' ko' SD kellas 6, embu' la tadâ', ko' ta' bisa, jhâ'. Dhâddhi ko' yatim piatu, Dè'. Ko' ako-lako bârâ' tèmor dâjâ lao'. Engko' sè nyangowa lambâ' ngoraè pèrèng dhin orèng ko', Dè'. Mon ghun masalah rèya la biyasa. Bhender. Mon bâdâ orèng sè ta' endâ' mellas molaè dâri awal, mènta soghi malolo. Ghuru kadhung mellas, ta' langkong, pas cengeng, mon ta' bunuh diri, ngèco' nèng orèng. Dhâddhi, empèyan ta' langkong. Sè mangkèn èparpandi' ta' andi', pottrana empèyan mangkèn dibentuk, dhâddhi orèng jhâjâ ghu'-lagghu'. Sè soghi, jhâ' bong-sombong. Carana dâ' remma? Berderma kepada orang lain. Dhigghâl empèyan mangkèn ta' asa-pasa. Ta' asa-pasa sonnat. Sè pentèng empèyan lambâ' ka orèng. Ghâghâ. Mon jhâ' la ta' tao apasa sonnat. Makè ibadah tambu mon cè' cerrè'na empèyan. Pas sampè' zakat pas ta' majâr kadhâng. Zakat jârèya wajib, bânnè urusan lambâ', wajib. Èngghi, mangkana ka'dinto. Empèyan mon andi' pèssè, èbitong ro bhâghus, kèng ètong-bitong malolo la. Èbitong. Dhu, la lowang 100. Lagghu' èbitong polè, dhu, la lowang 200. Marè èbitong polè lowang 300. Wuh, ngo'-morongo' jârèya. Iyâ. Pas ngèdhing kabhâr dâri tatangghâ, jhâ' bânnya' tuyul. Bânnya' pok-kopok, la ngètèk, "Dhu, mon pas èkèco' bân tuyul. Dâ' remma carana?" Pas èsabâ'i mènyan di attasna. Bâdâ, lu èdingngaghi. Bâdâ sè èsabâ'in Qur'an. Dhâddhi pèssè pas di attasna èsabâ'i Qur'an. Ta' langkong, saporan-saporan. Qur'an sè mandhi rowa bânnè èsabâ' dâ' iyâ, èbâca. Ètongko'aghi ka pèssè. Bâca. Hei, bâca. Bâca, ètongko'aghi ka pèssè. Èsellor bân tuyul. Tos-kettos ternyata èkabelli roko' bi' lakèna. Adhu. Lè sangko tuyul dhin tatangghâ. Ternyata tuyul èkapolong tèdung. Bhender iku. Ternyata tuyul èkapolong tèdung. Adhu, makè lè tongko'na Qur'an tello'. Allah, nèka, mangkana masyarakat nèka rata-rata segghut ghâllu abâ' nè suudzon ka orèng, ro. Coba perasang, bâdâ orèng rit-wiridan mo' kèman. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sallim. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Èlèrèk bân orèng. Sènga' nyèhèr engko', rè. Orèng maca sholawat. Orèng maca sholawat. Pas ècurigaè nyèhèr. Ya Allah, la ponapa nongko? Iyâ, iku, iyâ, iku. Bâdâ lem-malem jâgâ atahajjud, pangajhi Qur'an. Bâk ranyèng. "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim." Wah, èlèrèk. Pangajhi molor. Sè ngajhi molor. Pa' bâdâ rèng ghering di tèmorna. Nah, ta' lemmerrè. Ambuy, ambuy, ambuy. Jhâ' suudzonan ka orèng. Aro ngajhi rowa. Empèyan sala ta' toman ngajhi, empèyan. Aduh, ya Allah. Ma' nerrangngaghi nèka empèyan Kè Musleh, karna rata-rata sè bânnya' nga' ghânèka kasak-kusuk, to'-koto', nèka lakona muslimat. Pola marèna kalowar pas bârâs. Lagghu' ghâ' ngoca' polè, "Shh." Arapa can malem ta' ollè, ko'. Bâdâ sè pegghel, jhâ' rèng ongghuwân rèya kowa. Ongghuwân rèya kowa. Wè, positif. Positif can lakè anu. Wes, ta' osa ta' ghâbânta. Sè penting empèyan sanèka, Bu, Pa', kaulâ ta' langkong. Bâca empèyan nèka panangkalla. Bâca ayat kursina. Bâca rotibba. Insyaallah salamet empèyan. Salamet, la ta' osa mèkkèr kalakona orèng. Dhin dhibi' paghâr pasèpa' dâ' iyâ. Mon jebol ghi, enjâ' mon orèng. Arèya urusanna Allah, Pa', Bu. Empèyan makè la, aduh, la tao ra. Mon jebol ghi. Mara, bâca pasèpa'. Orèng nèka makè la, aduh. Empèyan makè la dâ' remma, mon sadhâjâna nèka ka attas èdhi dâri Allah. Orèng nolongè orèng, abhânto orèng, mon ta' èdina Allah ta' bisa. "Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih." Orèng mabahaya orèng mon tadâ' èdhi dâri Allah ta' bisa. "Wa ma hum bidharrina bihi min ahadin illa bi idznillah." Bâdâ èdhi kabbhi dâri Allah. Mereka itu sama sekali tidak akan bisa memberikan mudarat kepada seseorang, siapa pun saja, kecuali karena izin dari Allah. Nah, ngerti? Terakhir, jhâ' ghi' buru lè kabâlâ, ko'. Ngabbher dâ' remma ko', yu. Sè nomer tello', langkah orang cerdas itu apa? Wal isytighal bi islahi uyubin nafsi ghafilan an uyubin nas, ca'èpon Dzunnun Al-Misri. Dia itu sibuk memperbaiki cacat dirinya sendiri sampai dia itu lupa cacat orang lain. Dhâddhi dhâri sibu'en mateppa' abâ', tadâ' kaloppaèn kajhubâ'ân orèng. Dhin abâ' sè mateppa', ta' mèkkèrè dhin orèng. Sè bânnya' mangkèn tabhâlik, mèkkèrè dhin orèng, tadâ' kaloppaèn dhin abâ'. Bhender? Mon dhin orèng, woi, bahas è berji' kanto. Èntang sèttong. Dhin dhibi'? Dâ' sakalè. Pagghun aromasa mon dhin dhibi' lebbi bhender, lebbi bhâghus, dan lain sebagainya. Abâ' nèka punya kekurangan, pastè andi' kekurangan. Empèyan mon ta' andi' kekurangan sakalè, bânnè orèng empèyan. Malaèkat. Malaèkat. Sèrè sè malaèkat kanto? Jhâ' dâ' sè malaèkat. Wal malakul ladzi bila abin wa um la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaèkat panèka, wal malakul ladzi bila abin wa um. Malaèkat ta' andi' pa', ta' andi' embu'. Empèyan andi'? Padâ. Bâdâ orèng ngandung, nyan. Yâ, ngadhâppa' nèko. Bâdâ, ro. Ma' tadâ'. Kèng ta' èakonè bân aghâma. Sanèka, paham? Bâdâ masa' bâ bim sala bim bâ ngandung. Jhâ' ghânèka ta' nèng Bluetooth, ten. Osa share it ghânèka. Dhâddhi, bâdâ-bâdâ, kèng san la lahèr, sè mangandung nè ta' èakonè dâlem aghâma, karna ollèna ta' akabin, paham? Lho, sè amahrom nè ghun ka embu'en, mon ka eppa'en ta' amahrom, karna sè eppa'en ghun tao namen. Tapè ta' bertanggung jawab akabin, dhâddhi ghun dhin embu'en. Bâh, mon ka embu' ma' amahrom, yâ jhâ' odi' lem tabuna embu'en. Ngartè? Nah, begitu. Dhâddhi ghu'-lagghu' ta' nèng, ta' langkong. Eppa'en ghânèka, sè èkoca' eppa'en ghânèka, ghânèka ta' ngennèng, bâh, dhâddhi wali nikah. Bânnè sèra ghânèka. Jhâ' bânnè eppa'en ghânèka. Anyama napa, ghi? Orèng. Orèng ghânèka. Bhâtal wudu jhâ' sakèng ana'na binè' ghânèka. Karna ghânèka ollèna zina. Ngartè, ghi? Èngghi. Dhâddhi, sènga' ngastètè. Sè lè-ollèna anu, ro. Arowa. Aro. Mon la rèya, dâ' iyâ, ro. La ollè 7 bulân pas ètangkep pas akabin, aro sènga' mon binè', ro. Sè dinna', ro. Aro sènga' jhâ' pas sampèyan eppa'an ghuru, bânnè eppa'an ghuru. La ta' bhunten. Dhâddhi ghu'-lagghu' bhâtal wudu terros, terros. Dâ' remma rowa. Mangkana mayu akabin. Jhâ' tek-ngètek. Oh, ya Allah. Ya, mon akabin, makè la èpatè'ana lampu tek-ngètek la tadâ' masalah. Kan èngghi. Wes. Bânnè, mèyan ghulâ bân mèyan bânnè malaèkat. La akla la syurba wa la nauma lahum. Tes, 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 tes. Gabung, ghi. Malaèkat panèka ta' adhâ'âr, ta' ngènom. Ghulâ bân sampèyan, wah, makè tello kalè korang. Marè ngakan, ngakan bâdâ rèng matabâr rojhâk, dhâddhi polè. Ma' cora' bâdâ bakso nyaman, ngakan polè. Sè lebur mon pasa'an. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, di-budina ngakan kolek. Mayu atal-bâtal ghâllu iku. Bâtal kolek ngabi' sapèrèng. Atal-bâtal iku. Marè dâ' iyâ pas abhâjâng. Sala marè abhâjâng pas ngoca', "Mayu mon abhuka'a." Bâh, sè ghi' buru ro apa? Atal-bâtal. Mbah, alhamdulillah, san la tellasan, berat badan ongghâ 2 kilo. Sala? Ta' sala. Masalah jhâ' ghun marè ngakan masalah. Sè sala sè ta' apasa. Marè tarawè, molaè polè. Bâdâ karèn kolek ghellâ' yâ. Ngakan polè. Wah, lakèn wah ngoca', "Mayu ra mon entar ka lon-alon Tanggul." Anu apa? Seblak cè' nyaman, bessè. La ngakan seblak. La ngakan seblak, la jurukong la ngakan. Pas lem-malem, ghi' asaor. Asaor ghi' ngambi' sapèrèng. Ghenna' bân susu beruang. Bân bren lagghu' mellè ta' lemmes, èko. Ya Allah. Marè dhuhur ta' rèng pas nyettel TV, sè settel YouTube, sè settel YouTube bânnè ceramah apa? Mukbang. Makan besar, sè èpècè' ta' rèng teppa' ka Taboikun. Pas ngakan, satalam èkadhibi' bân Taboikun. Pas apèsowan tabun, corot. Corot. Jhâ' ghi' asar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La lonca' èsangghu magrib ghi' asar. Tèdung, tèdung polè, tèdung. Lembur. Pikir-pikir. Pikir-pikir. Orèng apasar ya pacan niyat, ayo. Tapè mon niyaddhâ bhendher, nèng, sèpa', nèng, madâ. Engko' terro ibadah, lagghu' malè maso' sowarghâ. Maso' sowarghâ engko' pas rèng-bhâreng bân para ulama, para wali, para nabi. Wuh, poko'. Dhâddhi mangkè lapar, jhâ' kajâ, nèng. Bâdâ rèng ngajhâk ambu, jhâ' kajâ. Sè binè'an bâdâ orèng haid pas ngakan è adâ'ân, pas pèkkon ta' terro sakalè. Sia. Ghâghâ. Wuh, mon sè kabhuru, sè nyarèya malem. Jhâ' malem èsarè. Èsarè adâ'. Jhâ' makè bâdâ è romana pagghun dâteng malem. Ternyata nyarè malem, bânnè nyarè malem. Nyarè parabân. Ya Allah, pagghun toju' nèng è attas sepeda motor. Pas bâdâ bân parabân, wah, dâmma, Dek, sih. Ajâriyâ malem, ah. Ya Allah, tapè ghulâ ghi' ta' napa. Ghi' anu, ghi' mengiyakan, tèmbhâng ta' apasa. Dinah kan. Tarawiyan, sèpa wa tarawih. Dinah, wah, atolè. Langghâr dimma sè lebbi lekkas, yâ? Dinah, yâ. Berapa menit? 15 menit. Adâ' sè lekkasan polè, yâ. Yâ, dinah, yâ. Berapa menit? Ta' tarawih sakalè jârèya, kok. Aduh, tao. Ampon. Ampon korang 15 menit pokol 10, ghulâ kol 10 soro ongghâ, can. Ghi' ka sabâr bâru, 15 menit ka'dinto insyaallah ampon. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga kita berjumpa kembali suatu saat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.